manakib ini banyak hikmah yang kita dapatkan. Pertama, melewati kita baca manakib kita dapat ilmu. Di situ kita bisa menambah ilmu dari orang yang kita ceritakan atau ilmu daripada orang yang menceritakan. Karena yang dibahas dalam manakib itu perjalanan orang soleh tadi. Karena itu ilmu itu sangat penting. Nabi kita pernah berpesan kepada para sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u wa ma riyadul jannah majalisul ilm." Ada riwayat lain khilaquz zikir. Jadi kata Nabi, apabila kamu sedang jalan-jalan melewati kebun surga, tolong singgah, kata baginda Rasul. Jangan kada singgah. Parta'u itu maknanya bersenang-senanglah kamu. Artinya singgah, umpat memetik buahnya, makan sebanyak-banyaknya nih. Lalu sahabat bertanya, apa itu riyadul jannah, kebun surga ya Rasulullah? Ternyata Nabi menjawab dengan ringkas, majalisul ilm, majelis ilmu, kata baginda Rasul. Nah makanya majelis itu ilmu itu nilainya luar biasa. Sampai-sampai Nabi mengatakan, man arada ayanzura ila ahlil jannah falyanzur ila talabatil ilmi. Siapa hendak melihat orang yang dibebaskan Allah dari api neraka, lihatlah, kata baginda Rasul, kepada orang yang menuntut ilmu. Jadi orang menuntut ilmu itu ada jaminan langsung dari Rasulullah, seandainya meninggalnya mati syahid tadi. Kalau beramal kada ada jaminan. Karena beramal itu masih banyak yang diproses. Ada ujubnya kah, ada rianya kah, ada sombongnya kah waktu beribadah tadi, atau kada husuk, atau kada bujur bacaannya, bagiannya itu banyak. Kalau kita nuntut ilmu, pertama gawiannya mudah, tinggal duduk dengarkan telinga. Kalau kau sambil makan balang kawa, nilainya besar luar biasa. Nah makanya Nabi ini masalah ilmu sering beliau menasihati kepada sahabat. Pernah pada suatu hari Nabi memanggil seorang sahabat Abu Zarrin Al-Ghifari. Ya Abu Zarrin, la antaqdu fata'allama baban minal ilmi umila aw lam yu'mal khairun min an tusalliya al-barakatin. Wahai Abu Zarrin, kamu berpagi-pagi ini, kalau bisukan inilah ulak. Kita ini malam hari ini katanya belajarnya ini tadi. Nah, berpagi-pagi belajar ilmu, satu bab pelajaran atau satu bab pelajaran itu pun nilainya khairun min an tusalliya al-barakatin, lebih baik daripada kita sembahyang sunat 1000 rakaat. Kada mungkin bisa kita mulai maulid sampai selesai mungkin kurang lebih 2 jam atau tengah 2 jam. Kada mampu juga kita 1000 rakaat sembahyang. Kada mampu kita. Sembahyang tarawih itu kan 23 lawan witirnya sekitar 45 menit tak. Nah itu sekitar kita lawan wirid-wiridnya nih. 23 ya nyata. Cepat pulang imamnya. Nah, apalagi. Nah, jadi kita syukur malam hari ini kita bisa berhadir yang walaupun suasananya hujan ya. Hujan ini kurangnya kan kita kumpul di rumah masing-masing lagi tenang. Nah, jadi kita malam esok pernah ada undangan karena di Agung bang. Ini tentara nama undang. Masuk tentara ini duitnya ganalnya letak. Masuk tentara ini duitnya ganal. Tisnya banyak orangnya pernah. Kada sembarang. Lalu inya bernazar, ya Allah ya Rabbi, seandainya aku nih diterima orang masuk tentara dengan mudah, kadang alih aku hendak membaca menyakip abah guru dan ternyata kada ada macam-macam masalahnya langsung diterima. Nah, jadi berkat tadi kita ini kada berkat minta berkat orang lain barang ya Allah. Jadi jangan sampai lepas tadi. Han bertawasul ya Allah memberikan kemudahan, aku tis tentara ini lulus kada bermasalah, kada rewel urusan ini, aku baca manakib abah guru langsung lulus, kadang alih urusan ini. Jadi dengan secepatnya ini hendak membayari nazar tadi. Jadi pas malam esok karena di Agung ya tentara Agung tuh ya di Tanjung lain Agung nambah bunyi gan nyaring tuh lain Tanjung itu malam Kamis. Malam Sabtu, nah ini tak jauh lagi nih di Burum kena di Burum 7K mana itu mentuyup sih dah.
Nah, malam Senin karena malam Ahad kan majelisnya. Malam Senin nih haul orang minta padahakan berataan haul pawarangan Abah Guru Danau Haji Suryansah dan Kubah Sidin beparakan lawan Guru Haji Arpan yang kita hauli minggu tadi. Ada di situ malam Senin kan itu Sidin. Enggak situ lo pernah keinget mengatakan kan. Insyaallah ulun sebulan ini kada kosong ka bisi terus malam bulan. Dingin situ lo. Mudahan kawat harus kita, mudahan diberikan tahun rezeki yang banyak. Ongkos kita tolak kada kawat kada minyak ya Allah. Nah, jadi hadirin yang ulun hormati, ayahanda Abah Guru Danau ini keberadaan beliau sudah dipantau oleh ayahanda guru sakumpul. Artinya kawalian Sirin bukan tuha mulai lagi muda sudah dipantau oleh guru sakumpul bahwa di danau itu ada seorang anak muda, orangnya nanti alim besar dan mencapai makam wali, muridnya banyak berdatangan dari luar daerah. Ternyata yang dikatakan guru sakumpul ayahda Abah Guru Danau. Jadi mulai lagi anum sudah dipantau kada hanya raja wali. Nah sebab di sini ada hanya wali nih ayah Haji Uhai ini wali sudah kata ada bisa anak bibini sih den wali anak tadi. Jadi jangan macam-macam malon sidin tok. Kalau sebelum balik tangan ya ini alhamdulillah. Hujan aja hai paksa kita tatawan di rumah nih dah. Nah jadi perjalanan Abah Guru ini karena dipantau oleh Abah Guru sakumpul seorang wali. Nah apa arti wali? Ujar Syekh Tahir bin Saleh, tanda wali itu bahasa kitanya aja adalah 4 macam. Salah satu nih. Banyak di kitab lain banyak tanda wali, cuma pendapat Sirin 4 macam. Kada lepas tidak 4 nih. Pertama, ujar Sirin diberikan orang wali itu ma'rifat khassah. Ma'rifat khusus artinya kada mau lupa lawan Tuhan ya udah, makanya kita kada salah pembalas jangan Abah Guru kita laulal murabbi ma'arabtu rabbi ya udah ya lah bahanu ingat lawan Tuhan banu kada ya udah. Jadi jangan sarik ihakan aja lah baik kada jauh menurunkan derajat kita itu sinto lu lupa ingat kira kamu sahabat orang gila kalam gitu hati-hati tak pernah bincul kapalah. Dan kedua syarat orang wali ujar Syekh Tahir bin Saleh adalah diberikan Tuhan sifat wara, barisnya di atas wara menyaka bawah warek kena tak. Apa arti warak? Dalam kitab Ta'lil Muta'alim arti warak al-ihtiraz anil haram, memelihara diri dari segala yang haram tadi. Apapun makanan, minuman, pakaian, tempat ibadah itu dijaga Sirin jangan sampai terbuat atau termasuk nang haram tadi. Makanya boleh kita lihat Abah Guru setiap beliau memberikan masjid langgar pasti Sirin bersuara 3 macam. Aku lantainya lah, aku tihalnya, aku atapnya. Karena itu nang utama nang diduduki orang tadi. Ampun ku halal aja Sirin. Jadi mun orang beribadat insyaallah ada keberkahannya. Langgar manapun, masjid manapun asal berpadah aja Sirin 3 macam deh. Lantai, tihalnya lawan apa saminnya atau atap tadi. Pokoknya Sirin 2 macam beda, 3 gitu. Kada mau Abah Guru memberi duit. Kamu datang nambah 2an aja kan beli kepada rumah Sin kalau pernah dibaginya 2 bisa selesai. Jadi Abah Guru tuh memberi lantai lawan atap. Kenapa? Itu saking sayangnya Abah Guru kita dimanapun ia beribadah tetap tempatnya yang di tempat itu halal apa sih? Kan setiap minggu pasti kita ke masjid ya Allah. Nah jadi Abah Guru menyiapkan sudah supaya murid selamat tadi Sirin memberi lantainya. Takutnya aja di mana aja nih ulun ngerancak undangan kasih tuh kamari ini anu aja berian Abah Guru aja lantai kayak di mana-mana kata asal aja bepadah jadi minta doa mudah lancar urusan duitnya guru kita paham isi dan kita amun bepadah minta kada beri sidin. Kenapa bah jadi ulun makapian kada memberi orang meminta aku nakai karena aku kabulakan mengganali nafsunya aja sidin.
menggenali nafsunya kainan dudinya daripada pelang minta kurang lagi jar kainan datang pelang kurang lagi guru aja itu menggenali nafsunya sudah sebatas itu aku beri bisa ya berpikir seorang lagi nang lain tadi itu abah guru bisa matur sih. Dan ketiga syarat wali ujar Syekh Tahir orangnya diberikan Tuhan sifat zuhud. Zuhud itu laisa zuhdu bi faqdil mal walakin az-zuhdu ay yakhruja hubbud dunya min qalbi. Itu dalam kitab Wasayal Abalil Abna atau takrifnya di kitab lain-lain lagi kesimpulannya kada tabuat dunia di dalam hatinya banyak berisi tapi kada tabuat. Kita ini nang kada banyak berisi ini tabuat semuanya. Jarum hilang datang sembayang ada dapat tak risanya bang. Duit hilang 10.000 kada tahu kada bertemuan waktu sembayang dapat tadi. Di situ jar andaknya aja. Tuh kita berarti kita nih kada juhud ngarannya. Kada pakai zai, jim, juhud. Makanya kita jangan buruk sangka lah Nabi Sulaiman. La tazunna anna Sulaimana alaihi salam ghaira zahidin bal azhaduz zahidin. Jangan kamu sangka Nabi Sulaiman itu orangnya kaya terkenal kok Nabi paling kaya Sulaiman gelar. Jangan dikatakan sidin itu misalnya kada zuhud bahkan sidin azhaduz zahidin. Orang yang paling zuhud di antara orang yang zuhud ada. Kenapa? Harta yang banyak sin kada pernah untuk beliau, semua untuk umat. Kayak apa makannya beliau? Makannya bawa parang, bawa tali, tulak ke hutan, menabang pohon kayu, kaina ditatak-tatak, dikabat, dijual ke pasar. Hasilnya hanya sinukar makanan. Namun kita makin suki itu menjuhut ada ya lagi lo kada. Ini Nabi Sulaiman kada untuk orang berataan. Sidin mencari seorang pajang makan. Ini dengarnya azhaduz zahidin dada. Nang keempat tanda wali itu jar Syekh Tahir tadi wa zuhurul karamah biyadi ikraman li rabbih. Di tangan atau di awaknya si wali itu ada punya keramat. Makanya bila orang wali buka majelis boleh dipastikan muridnya banyak. Karena sidin dakwahnya tuh diimbangi dengan karamat tadi. Contoh Abah Guru Danau. Siapa bertakon dulu nang Menteri Agama Surya Dharma Alika yang itu Menteri Agama yang itulah. Nah, Abah Guru gimana caranya untuk menarik orang kafir supaya masuk Islam? Abah Guru menjawab ringkas, dikabulkan pemantri hajatnya. Dikabulkan hajatnya. Contohnya nah banyak orang-orang kafir aja Abah Guru punya sarang burung walit kada beisi. Lalu Abah Guru doakan Abah Guru lah bilanya beisi hingga 3 kilo Abah Guru kami sekeluargaan masuk Islam. Didoakan sirin kabul masuk Islam dapat sirin keramat kada tak. Amun didakwahi kada mungkin bisanya. Orang kafir hendak melihat bukti. Kada kayak kita nih bukti kada ada karena kita Islam dahulu sudah. Orang kafir nak melihat buktinya. Nang satahulun lagi ada nang masuk pegawai hendak tes guru doakan ulu guru lah nya lulus ulun masuk Islam juga lulus. Nah jadi nang itu nang sehingga tercatat 1694 orang yang masuk Islam di majelis Abah Guru. Berarti Abah Guru diberikan Tuhan karamat maknawi dan karamat hissi tadi dua dapat sirin. Nah jadi 4 tadi pertama makrifat khusus, nang kedua zuhud, nang kedua warak, nang ketiga zuhud, nang keempat wa zuhurul karamah fiyadi. Nah kalau tambahan di kitab lain istiqamah dalam beribadah orang wali tadi. Kemudian al-alim al-allamah al-arif billah Ayahda Abah Guru Danau, beliau seorang ulama besar di Kecamatan Danau Panggang. Nama beliau masyhur terkenal di Kalimantan, juga terkenal di Pulau Jawa dan terkenal di daerah Tarim, Hadral Maut dan di daerah lain-lainnya. Beliau ketika di dalam kandungan perut ibu beliau, maka ibu beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala anugerah yang sangat besar,
yakni ibu beliau ketika menghamilkan Abah Guru pernah bermimpi memeluk bulan purnama. Ini satu isyarat dari Allah bahwa anak yang di dalam kandungan perut ibu ini apabila lahir ilmunya akan menerangi orang banyak. Nah, sehingga menjadi kenyataan setelah beliau buka majelis, muridnya berdatangan dari luar daerah. Rumah beliau pun hampir boleh dikatakan kada kosong setiap hari dari tamu yang berdatangan. Amun sinakun buka aja didatangi orang taros tak. Cuma sidin mah hendak membatasi waktu pacang istirahat satu mata janda. Nang apa mereka datang? Minta pendapat, minta nasihat, minta doa, minta berkah. Jadi kepulangan mereka dari rumah Abah Guru semuanya terselesaikan. Ujar buahnya nang kisah aja turun di rumah. Bah saringan sudah kapal aja. Jadi itu orang datang tadi, hajat mereka kabul. Kemudian beliau dilahirkan pada tahun 1951 Masehi dan wafat pada tahun 2024 Masehi, tepatnya pada hari Jumat setelah salat asar tanggal 21 Rajab tahun 1445 Hijriah. Jadi jumlah umur beliau kurang lebih 73 tahun kurang lebih. Jadi Abah Guru ada bonus lebih daripada umur Rasulullah. Nah, jadi sekitar 11 tahunan 10 tahun ada berlebihan. Setelah beliau lahir, beliau dinamai oleh kedua orang tua beliau dengan Muhammad Jarkasi. Ini nama yang terbaik sudah. Imam Jarkasi ngaran seorang ulama besar Imam Jarkasi, nama riwayatkan hadisnya. Kenapa kita disuruh maulah ngaran yang terbaik tadi? Nabi menganjurkan, innakum latud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Sesungguhnya kamu nanti akan dipanggil pada hari kiamat nama kamu dan nama bapak-bapak kamu, maka perbaikilah namamu. Ya sekurang-kurangnya nama kita kada baik karena mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman sudah kumpul di padang mahsyar, dipanggil satu per satu, mendengaran kada bagus ya banyak sedikitnya sopan ya ada. Banyak sedikitnya sopan ya, menyangarnya kada bagus, amalnya banyak deh kada apa ngaranya, mana kada bagus amal kada dah pulang menyupanakan ya ada. Jadi dibaiki fa ahsinu asma'akum. Lalu pada waktu itu kebetulan nama tersebut diganti oleh salah seorang Habib, Ayahda Habib Salim bin Mahruz, dengan nama yang sudah kita kenal sekarang. Tetapi yang lebih dikenal secara umum panggilan hariannya Ayahda Abah Guru Danau. Ini Abah Guru Danau nang asli lahnya karena ada nang tiruannya di danau tadi. Ada Guru Danau muda aja, padahal kada bagaimana di danau tadi. Itu ada nang tiruannya kan. Kenapa padahal kada asli kada bagaimana di danau, mun ulun bersuara Abah Guru Danau, ulun Guru Danau muda wajar ulun bagaimana di danau ya betul. Tapi ulun kada mengakui ya betul. Nah, ini kada bagaimana di danau Guru Danau muda aja itu nang luput ya betul. Di masa kecilnya selalu dipelihara oleh kedua orang tuanya dengan penuh kasih sayang, tapi namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak Abah Guru sudah ditanamkan akhlakul karimah oleh kedua orang tua beliau, yang walaupun hanya melalui contoh atau isyarat dari kedua orang tua beliau, karena orangnya masih belum balik lagi. Jadi cara mendakwahi anak dengan hal kita sendiri, karena kita ini sebagai manusia cermin daripada orang yang lain. Mun cerminnya pecah atau kabur nang umpat bercermin pun kada baik ya Allah, kada baik juga. Jadi kita nang harus bersihi cermin kita adalah kayak apa caranya melalui isyarat contoh tadi. Kita contoh misalnya anak menyuruh anak sembahyang tapi kita sudah bertapih, sudah berbaju, sudah berwudu, sudah siap sajadah berambar, hanya kita bawa anak, insya Allah anak mau. Ini contoh dari kita sendiri. Amun kita menyuruh anak, kita berbaju kada, bertapih kada, berwudu belum, nak sembahyang nak, pian bang bah masih berabahajanya. Nah, kada maunya. Ini ngaranya bilhal.
membawa anak dengan hal kelakuan kita sendiri. Ya mau. Hingga sifat-sifat mulia seperti sabar, syukur, ridha, kitmanul masaib, menyembunyikan segala musibah atau segala kesusahan, pemurah dan tidak pemarah, sudah tertanam tumbuh subur di jiwa beliau. Jadi apapun yang terjadi terhadap diri beliau tidak pernah mengeluh kepada kedua orang tua beliau. Itu sifat Abah Guru. Kada hakun maulahkan pikiran kuitan teh. Jadi mun sin bekisah baharilah bekisah nawan kuitan tuh pasti kisah nang nyaman-nyamannya aja, nang senang-senangnya aja. Kada mau Abah Guru mengisahkan nang sakit lawan Abah Mama Sidin. Kasihan Abah Jesing sudah tuhuk tuh mau pasti dikisahkan nang kali nyaman pulang. Itu Abah Guru. Nah, orang alim yang termasuk dambaan beliau dua di Danau itulah. Pertama Tuan Guru Haji Asnawi nanti kemudian di Danau, yang kedua Tuan Guru Haji Ma'mur Taha nang di Manarap itu dambaan Sidin. Karena nang berdua ini bersih hati. Sin kada hakon bakawan orang nang pina kada beresin pahirian kada hakon sin kalau pina menjengkit je Sidin. Abah Guru dah. Nang berdua ini nang dikawani Sidin dah. Mulai dari Abah Sidin sampai Sidin pulang. Saapa datang karena kahilir ya doakan ulun yahlah dan alim kayapian. Karena kamu menarap kan ya doakan yahlah ulun dan alim kayapian. Nah bacang ini nah coba sini. Waktu dahulu ulun ingat masih nang dibaca sini waktu belajar tuh papahamna. Nah itu adalah kota nang ada ujungnya Sulaiman lah. Teng itu. Bacang ini tuh lah aja sini insyaallah cepat pemahaman aja sini. Itu Tuan Guru Nabi Arab tentang madahi adalah. Jadi ya harus nahan ya. Anak Sinti alim berataan aja. Suah guru sakopal hilang guru kayak pacaranya pian mahali makan anak. Ujar Tuan Guru Taros. Aku jasirin bila anaknya lahir sudah genap 40. Aku bawa tuh hilang lawan Tuan Guru. Asal mendengar aja Tuan Guru nang bersih hatinya nih. Karena aku di sini membawa apa kan ulihan kampungan nih, ulihan cakar ya kamu di waluh nanti batu hupi nanti dibawa apakah jagong kata tanaman seorang dibawakan ke Tuan Guru tadi sampai ke rumah Tuan Guru. Nang apa habar anu ulun kada banyak. Nah Tuan Guru minta doakan bukan anak ulun nih alim. Nah ulun ini memberi pian nah membawakan oleh-oleh di kampung. Itu aja. Karena datang ada pulang dengan Tuan Guru di kampung lain datang isin pulang anak nang halus tadi. Karena pandangan orang wali lawan anaknya nang kada berdosa nih cepat masuk sirnya tadi. Cepat masuk ya. Jadi mun hendak hilang tuh jangan ditinggal anak. Mun hendak hilang kepada orang saleh jangan ditinggal, minta doanya. Buktinya lo lawan guru Padang guru Saman Mulia mun nantuha hendak bersalaman lapahnya pertemuan sidin tapi bila kekanakan memulai cepat sin menerima karena ini kada berdosa tadi. Guru Saman Mulia tadi. Jadi akal orang kampung ini bila hendak bersalaman anak disuruh berdahulu. Bila sin mau sudah bersalaman anak-anak secepatnya lagi 4 menimpel jadi bersalaman. Nah, itu Guru Saman Mulia tadi. Jadi Abah Guru rancak dibawa ke Tuan Guru. Dibawa ke Tuan Guru Haji Zainal Ilmi dalam pagar oleh Abah Sidin. Anu ya nih ulun datang ke sini kada banyak hajat minta doakan nih dan anak ulun nih alim kayak pian jiwa. Sini toh ya Sidin. Diparaki oleh Abah Guru, diguyang Sidin kepala Guru. Bah ini kenal benar kepalanya ini banyak otaknya ini pintarnya ini Sidin. Jadi Tuan Guru Zainal Ilmi tah. Lalu setelah bulik jaga anaknya baik-baik lagi Sidin. Nah, jadi ada isyarat sudah dari Tuan Guru bahwa Abah Guru itu pacang menjadi orang mulia tadi. Nang supan tuh kita bilang untuk orang alim tuh apa nah membawa bini anom tuh nang supan dah. Ya kalau disumpahi Sidin, kenapa disumpahi Sidin kada seorang membawa. Ya mun anak bawah ada bapak yang kada dibawa tadi. Kemudian al-alim al-allamah al-arif billah. Kita sedikit mengisahkan sifat beliau. Kalau masalah Sidin sekolah tuh pasti sudah cangkal Sidin. Sekolah Sidin sudah
mulai SD sanawiyah kemudian ke Darussalam dalam pagar kabangil bilang itu sekolah sidin. Jadi kita mengesahkan sifat sidin. Sifat abah guru kita, beliau adalah seorang ulama yang selalu berbakti kepada kedua orang tua beliau. Nah ini yang menentukan nasib kita nih dah. Hendak jadi alim, abah mama kita juga. Hendak jadi orang sukses, abah mama kita juga. Ya betul semuanya anda. Kenapa? Karena Nabi berkata, ridallah bi ridal walidaini. Keridaan Allah tergantung kepada keridaan kedua orang tua. Begitu juga sebaliknya. Wasukhtullah bi sukhtil walidain. Nah lalu hal ini memang sudah menjadi kenyataan. Kenapa Uwais Al-Qarni itu rancak disebut-sebut Nabi, padahal orangnya hanya kalau kada salah 2 kali sahabat sama Rasulullah, itu kada salah lagi. Kata kayak sahabat lain tuh nang bubuntilan. Cuma Nabi berkata, wahai Umar, bila ikam ketemulah dengan Uwais Al-Qarni dari Yaman, karena ikam minta doa lawaninya. Karena duanya itu selalu dikabulkan Allah. Dia itu terkenal di langit, walaupun di dunia kada terkenal. Di dunia orang kada tahu, tapi dia di langit terkenal dah. Masyhur di langit. Sayyidina Umar penasaran karena aku nang saben hari aja bertemu Nabi kada dipuji Nabi. Ya betul. Ini orang nak ada jarang bertemuan dipuji-puji Nabi. Itu termasuk ahli surga kita ya Rasulullah. Sehingga ketika musim haji di padang Arafah, Sayyidina Umar nih sintakon-takon. Wahai jamaah dari Yaman, di sini adakah nama Uwais? Ujar orang Yaman, Uwais nang manang pian cari. Ya betul. Di sini banyak orang Uwais. Tapi sebelumnya Nabi mengatakan ada tanda-tanda khusus. Uwaisnya ada berisi penyakit belang, atau biasa kita nyebut penyakit becalak ya kita lah, atau penyakit belang. Kalau biasa kita tahu lagi. Lalu ampih sudah sembuh, cuma tertinggal sebuting penyakit itu yang sebesar duit perak. Itu aja tandanya. Itulah di padang Arafah nang Uwais nang seperti ini jadi Sayyidina Umar. Kalau itu ujar orang ada orangnya dicariakan. Lalu Sayyidina Umar, wahai Uwais, ulun minta doakan non pian, mudahan selamat dunia akhirat. Ujar Uwais, kenapa pian minta doakan non ulun sedangkan sempin Amirul Mukminin. Ulun ini orang biasa, ulun ini seorang pengamis. Nang mencari sampah itu tuh penyebab pemulung, nah bukan pemulung. Nah, ulun ini seorang pemulung. Kenapa? Karena hidup hari-harinya beliau mencari sampah nang masih layak dipakai tadi. Dibersihkan, dijual, hasilnya tukarkan ke makanan. Uwaisnya ada punya ibu. Dia sangat berbakti kepada ibunya luar biasa. Apapun hajat selalu dikabulkan oleh Uwais hajat ibu tadi. Terakhir ibunya sudah tua renta memanggil Uwais, Uwais pun apa mah? Hari ini nakai aku ada sebuting lagi hajat lawan nikah mudah naik kawa mengabulkan. Hajat apa itu mak? Aku nakai hendak minta bawa naik haji ke Makkah. Sedangkan duitnya kada banyak deh. Tapi Uwais kada mau mengecewakan orang tua. Insya Allah lah, karena mun pada kada kawa kan berarti itu kecewa kau itu deh. Nampang tiihakan insya Allah mah. Lalu Uwaisnya ada berisi duit ulihan memulung di sedikit lagi sisa dari makan. Di 2 riwayatnya lon baca kitabnya lah, ada madakan riwayatnya nukar anak sapi, ada madakan nukar kambing, nang jelas binatang nang. Anak sapi masih halus nukar sidin. Sudah ditukar, setiap pagi anak sapi ini digendong naik ke puncak gunung sampai ke puncak turun pulang. Padahal anak sapi bisa berjalan sendiri. Saben hari itu sampai ke kawanan memadakan madasar kada waras juga ini. Nah, orang nang mulai tuh tohok dicaci maki orang mulut tadi. Tapi sabar, akhirnya kita mulia jadi. Kada waras juga waras.
sapi yang bisa berjalan digendong ke atas gunung pulang naik sekitar 8 bulan hari-hari menggendong teh sapi mungkin nabak urus belamak begenal kalau nyata beberet teh beberet sampai ternyata musim haji. Akhirnya ditakoni orang, kenapa Uwais maka ikan menggendong sapi sampai genal ini beret Uwais saya? Ternyata tujuannya niatnya lain. Aku jur Uwais sekadar hendak nih menguji fisikku nih. Bila sawat sapi nang genal niku kawa mengangkat, berarti aku ibu konang kecil tuh masih lebih kawa lagi. Ternyata sih hendak membawa ibu tadi naik haji digendong tadi. Nah, digendong. Sudah kau mengangkat anak sapi tadi. Sampai musim haji mulai dari Yaman mamati dikelek atau dihebit ke barangnya yang jelas diangkat nih. Kenapa jadi kawa sapi nang genal aja kawa apalagi mama tadi sangat menguji fisik tadi mana sekalinya mana nang mau naik ke gunung tadi. Bila sampai sore hari istirahat karena pagi jalan lagi akhirnya sampai ke Makkah. Tawafnya pun digendong mama sampai semuanya. Padahal mama masih bisa berjalan tapi karena hendak bakti tadi. Nah itu ternyata amalannya nang sampai Nabi memadahkan Uwais itu mulia di sisi Allah tapi di bumi tidak ada yang kenal. Nah, jadi baktinya ini yang kita sahih tadi lah. Jadi abah guru bakti kepada kedua orang tua. Setiap pagi abah guru kita memandikan ibunya, menyabuni, menggosoki, kemudian selesai mandi naik sebelum dibajui sidin dipupuri udah dengan pupur basah pupur babi gitu dibajui hingga supaya mani nyaman segar dari hanya dibajui. Selesai dibajui ditakuni mak pian hendak makan kama je sidin dikautakan nasi disiapakan sudah iwak. Mun abah guru setahu ulun lah mun ini ulun kada tahu apa ngriwayat sini nang namun abah guru sama ini saja cara pelakuan memakan abah guru bila sudah hendak makan di sini nih iwak dikibitakan piciki hulu iwak nih kalau ada tulang-tulangnya disusun di piring sakulingan piring tah abah guru tah. Nah jadi ini tadi kayak itu aja dilayani makan tadi. Jadi ulun tahu nih bini ulun tukang piciki akan ini nah. Jadi tahu. Jadi karena sinusin kan anak mambibit seorang mama menyopai kamu sirin anak bibit. Jadi sudah bersih sudah kada ada tulang lagi tadi. Itu abah guru. Kenapa sin kayak itu? Niatnya sidin ditakoni kenapa bah pian maka hendak minta layani makan aku hendak maulahkan pahala ikam nakai ya sidin. Soting nah. Hendak maulahkan pahala ikam nakai. Jadi ikam termasuk orang yang bakti kepada orang tua. Kawanya hasil menyuap. Ya betul. Nang sudah nang disuap ini memang wajar nang sudah di akhir tadi sini sudah karena bekas kecelakaan tuh. Cuma sebelum sini karena kecelakaan tuh sudah ancak disuapi aja sih. Niat sini kita mau olahkan pahala ikam nakai aja sih. Ya betul. Pak, ganal ke pahalanya tuh menyuapi kuitan dari. Nah kemudian orang tua beliau pekerjaannya memberi makani abah guru adalah menjadi buruh pelabuhan Pasar 5 Banjarmasin sekaligus menjadi juragan kapal milik Dang Sanaksin sendiri Ayahda Haji Arpan. Kapalnya Meras 2 aja. Pengennya Jukong Tiong kan gendingan jangan. Nah apabila ada hasil setiap minggu dibawa pulang duit tersebut ditukarakan sidin kepada makanan pokok itu beras terutama. Kalau masalah iwak abah guru jarang menukar karena takutnya aja orang jiran tetangga itu abah guru diberikan Tuhan keistimewaan bila mau unjun nih panganaan sampai banyak kawan-kawannya sarik ikam kesana pulang jago pulang sini aja ambil uang sidin ini tadi ngaran rezeki kita kawal kolah balik sidin kalain karena nang mau napanya nang ganti tempat sidin tetap ya katakan ada deh kam kesana pulang ya. Nah jadi sampai itu ada betang rumahnya yang rumahnya masih buruk nang dijual di haji itu betang sinta
situ Mangjun nancak rupanya kasasarikan ampun tanah ini tadi guru silin pakai Mangjun juga kadang-kadang lalu dicukai silin ulihan tadi pulang. Pokoknya bila boleh harus kita berbagi jasilan ampun betang. Nah, ya, itu akal lagi tadi. Seorang kadang-kadang nang apakah bacaan sih itu harus betakon lagi wae nang bacaan Mangjun panganan tuh. Cuman kayak kita ini kada panganan ujur haber lantaran ada apa nganyet malanggar pamantang. Ya kalau tak rancak mah hadiri orang berenak jadi. Kada boleh jadi. Pamantang itu kada panganan Mangjun jadi. Panganaan Abah Guru. Jadi kada suah menukar iwak Abah Guru. Lagi sini masih muda dah. Satu mat turun dapat siden. Dasar memang iwaknya zaman dahulu tuh banyak jualan. Wah ini biar penganaan aja. Iwaknya bisa turumi orang ya sudah. Lalu Abah Guru tadi kuitan sidin manukarakan beres. Nah kalau ada sisa sedikit duit tadi, ini kuitan sidin luar biasa mendidik anak. Pasti sidin manukarakan oleh-oleh lawan Tuan Guru Haji Asnawi, lawan Tuan Guru Haji Makmur Taha tadi. Makanan lawan nang diperhatikan sin rokok dua Tuan Guru ini tadi. Rokok. Sampai kan datang tuh ujar kain nih antarakan nih nah makanan nih nah lawan Tuan Guru nang dihilir Tuan Guru Haji Asnawi. Nah ini rokoknya jolonglan sih dan kayaknya ini antarakan nah Tuan Guru nang di mana pulang makanannya lawan rokok tadi. Sampai Tuan Gurunya berucap teh jangan lagi anu matari aku ikam ulihan tuhuk memburuh sedikitannya dapat pulang kadaya hai ulun kada nyaman rasanya hasil jerih payah ulun ini nah mun kada dimakan oleh Tuan Guru. Coba artinya kesimpulannya kuitan guru ini mendidik kada usah kita mahandak bersedekah tuh mahadang sugih ada kesempatan berikanlah sakadar sakamampuan kita. Kain aja jeung aku sugih hanya aku bersedekah amun pasti sugih kada sawat lalu kada bersedekah tadi. Cuma boleh dipastikan setiap orang yang bersedekah tuh hidupnya kada umum miskin. Adalah ampik mapil jahit yakti ka mapil gaib jar. Korbankan nang ada di kantongan nang gaib akan datang. Ya dah. Nang ada lagi bahwa yukhlifuh ya Allah tuh mengganti kada tahu banyak ayatnya lah. Nah. Coba kalau orang pemurah nih lah seperti orang mengambil banyu di sumur. Bila kita ambil banyu di sumur, datang tuh sumber nang hanyar bersih lagi banyunya. Coba mun sumur ini kada so diambil nah sawat seminggu karuh kalau tah. Ya kah? Atau apa lagi tuh bisa bangai. Iyalah. Jadi kita ambil kaina datang nah hanyar pulang teh. Jernih lagi. Itu pembahasan orang pemalar lawan orang pemurah tadi. Jadi Abah Guru dididik sudah mulai lagi kecil pemurah. Itu sifat kaya sih kan. Kada nyaman di sini aku mun kada ulihan jadi payah aku mun kada dimakan oleh orang saleh apalagi wali nah di mana Arab tuh orangnya wali. Bila dibawa sini ibadat si wali berdoa kita nama beri makanan kan dapat juga bagian dari doa sidin tadi. Saham kita ada di awak sidin yang sidin makan tadi. Nah itu. Jadi makanya Abah Guru dipasani oleh wali katung dari tabu darat. Ulun guru padahal wali katung itu tuha pada Abah Guru cuma si wali katung ini tahu dipangkat Abah Guru. Karena ala alimu kabirun walau kana sagiran ya kalau tah orang alim itu hukumnya tuha walaupun orangnya masih kakanak masih muda. Wal jahilu sagirun walau kana kabiran orang jahil itu hukumnya kanak-kanak walaupun orangnya tua. Anak-anak jahil. Jadi wali katumi ulun guru daripada kahandakan bersedekah sedangkan ulun miskin setiap hari ulun mengambil sasindok gula sakar ulun labuh karena ulun ulun tumpah ke tanah di padang samut kakada kajas nang penting samut punya kasepaikan aja sihnya di tangan niat tadi bersedekah lawan samut
Lalu abah guru ujar nih nang pijiran tandagan mengisahkan mulai lagi anom sudah abah guru menuruti gawian wali katum tadi bila bisukan sini ambil beres secangkir dia bersihin di tanah niat bersedekah lawan ayam atau lawan burung kah namun kucing udah mungkin lo makan beres tadi ayam ya. Jadi sampai sini tuh hak kurang sini kada kawat turun hadam disini membilakan beres tadi. Oh ya ini aja lagi nang kada lagi terlaksana karena burungnya kada wani beparak manusianya kebanyakan orang ziarah teh. Nah, dulu sampai sini suha masih berlaku apa sini teh beres. Suah di tokadakan sini nang beres nang genal-genal tuh nang tamurah hendak mencari tamurah. Kakaknya burungnya kada beliau rupanya. Memilih mungkin kada kau mematah mentongnya tidak mungkin ini kada kau menanggok paksa ditorakan siam nang unus nang harat tadi cepat habis sekalinya. Jadi burung aja memilih yang beres tadi. Nah itu abah guru sampai itu hak wah ini hendak kayak mahambur cuma kada anu lagi bila hendak beparak burung datang orang bilang kada ada tempatnya lagi mahambur di tempat nang ranai kada lagi orang datang terus kada ada beampihan orang ziarahnya. Semoga kita seberatan panjang umur dalam keadaan sehat walafiat, cangkal beribadat, berkat dunia akhirah, dijauhkan kita seberatan dari bala bencana musibah penyakit dan dari segala sesuatu yang kada diinginkan. Mudahan seluruh hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia ataupun hajat akhirah, diberkati hidup kita di dunia sampai ke akhirah, dimudahkan segala urusan kita, diluaskan rezeki kita yang halal, mati husnul khatimah, mendapat syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan mudahan Allah jadikan rumah tangga kita rumah tangga yang selalu aman, damai, tenang, tentram, senang, bahagia dunia akhirat. Dan mudahan Allah kumpulkan kita bersama guru kita dalam surga bersama Rasulullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa qina as-su'a wal aswa wa la taj'alna mahalla lil balwa waj'alna min ahli taqwa wal busra wal husna wa ziyaratil mubarakah fid din wad dunya wal ukhra wa adkhilna fi ibadika as-salihin as-sadiqin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa ayatikal uzma wa kalimatikal tammatil asna ya man biyadihil ibtila wal mu'afa wa shifa wad dawa. Nas'aluka bi nabiyyikal المصطفى ورسولك المرتضى وليك المجتبى وأمينك على وحي السماء. ونسألك بحرمة الأولياء الكرماء وأحبابك الأصفياء بهدي سعد المبارك الفضلى أن تتكرم وترحم بالشفاء والعافية والسلامة والصحة وطول العمر بطاعة الله مع البركة التامة في خير ولطف وعافية علينا ولآبائنا وأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا وذوي الحقوق علينا لمن حضرنا ولمن غاب عنا ولآبائك الحجاج والجزاة والزوار المسافرين والمقيمين ببارك بارك وقنا شر الظالمين والباغين والحاسدين فانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين واختم لنا منك بخير اجمعين. اللهم احينا سالمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ونسألك السلامة والسعادة ونعم عقبى الدار وصحبة الاخيار وموادة الابرار والنجاة من النار. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أزكاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأرزاق أجزلها ومن العافية أكملها ومن الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها يا أرحم الراحمين. يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يجيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا المسلمين قريب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.